ma pese le tua pese o saunia na o pese ia tato whakamaros a ma e ar nei vi ima so ai lea mo tato talo sanga le sunga le whaifi au ia o kene ta ofi o ia whai pasu ia tato talo sila tato Soifua manuia lau sunga pasta la tai le li ne so fo tai ma futa mai Alo soifua lau sunga fa fe ngainga sai la vai lau sunga fa fe ngainga ma futa mai ia le li ne so fo
Whatalo whātu i le sunga i le whawhengai ngai anai. Whawtai whātasi mai, maror seifua. Whawtai le lofo le linea sa Feau. Amen. Iya leli. Fa fonga mai pea i whātunga fa manuia i Feau tātou loto i nei aso Feau ia ai le ngata fo i lea ia e fa manuia i koe nei aso langa o matou asale Malo saifua e la sunga whawhengai ngana ngai. Tai lava i la sunga mo whamangianga. Ia le ni. Tai mafuta mai la sunga whawhengai ngana ngai. Malo saifua whaitua la lei folo. Malo saifua whaitua. Maftai a whatasi mai. Ia fe ama ngaruenga po nei aso. Tai lava i la sunga pasta mai. Tai lava la sunga whaitua floa mo whamalianga.
Ya. Malo lama le on sai. Ya. Tato talo fo nei tai au. Ya. E tuon mātou tama pa ia, mātou wala watu tama I lau fio nei tai au. Ia I mātou te avatu fo I tama le anganga whaafitai tili lava I lau fio. Ona ua toi whaapopo mai tama nei aso fo I aso mātou wola. Mātou talo tama I lau fio, I lau whaapunga mana tama, ina ia whaapena au na I lunga ia I mātou lau whanau nei aso. Ia mātou au na fo I lau upu tama nei aso ma fola lo finangalo. O iai tamari manuia ma le alofa mai lau fio. Tu mau lava tamai lau fio lo vi inga I whaapapau. Tu mau fo I whaatau wa o lau whanau. La mātou talu lea tamai lau fio ona Yesu. Amen. Amen tamai. O le tātou au nanga fo nei. O le ke au Satauro amene. Ia ona nei foi au nanga o lo whapena foi ona nai lalo le whamalu o le Global Kingdom TV ia I lalo foi o le taita inga le so mai whawhianga inga ia mai ia ai ta tau foi ona o whatalo wha ia e le whangaloina la wasi o tātou atunu o Samoa. Amen. E whatalo whatu fo ia I latou umarawa I o lo whapenao na mai moa mai tonu o mauta malawa o si o tātou atunu o Samoa whatalo whatu. Ia. O te whatalo whai le paia ma le mamalu. Leo whaingaru nga paia le atua. I tawhai fio nei lamanangu. O lo no manu se manuia o le lalolangi maona tangata. Whatalo whatu fo I pena ta whailangi I ala leo whale anganga o lo whapena o na fola I fo le tala le lei alo tātou ri o Yesu Keriso I ana au ona I aso maaso manawa. Ia. O te fifia fo e whatalo whatu le ai ma whatu tua tino Keriso. O te fia fo e whatalo whai le sunga I whawhianga inga ia mai. Ma le whaitua ia sao. Ma le nofo alo. Ai tai na le paia mawalunga le kālesia o le whapena ona au na ai ma. Nā lurue ai ia. O te whatalo whatu. Ia te oto umalawa I le suafa malo, o le suafa mamalo, suafa matangofi, le suafa au le lei ma le silisili ese, o lo tātou lii, o Yesu Keriso. Ia nei tai au, ia. I tātou te ofo I le upua le tua. Le afo se upua, o whapelao na finangalo ai tamai, au mai fo nei aso I whamanuia ai o tātou loto ia ai siri o na whamawalunga I luna inga. Amina. Wai lea ia se mea tātou te mawhaia. Ia le se noa mai ia. Ia. O le tātou. O tātou tusi whaitau nei tai au tātou te mau mai lea I le tusi a le evangelia a Ioane. O na mta upu. E se furu. Ia. Ua awina e Yesu o na soo. Ia o atu le nu. Amen. Le whai upuna e tolu suma lua ma le tolu. O te whata waina. O le nei. Ai se nate tau-taua I luma o tangata. O au fo'i o te tau-tauina o ia I luma o lo tamā o I le langi. Ai se nate whaafiti fo'i a te au I luma o tangata. O te whaafitia fo'i o ia I luma o lo tamā o I le langi.
upu ia tolu lua ma tolu e le fa ta wa ya o le mata upu wa awina Yesu ona so ya o atu le nu amen ole mana ia fo ia ole tusila le evangelia ona wina o le finangalo tama e watu ona so o ya o atu le nu ona wina o le nu o le atua le tau talaila fia pa ia le atua o le nu o Israel mai wa vala au atu e ia ona so ke to asfulu man to alua ia tadon fo ia fo ya ni so tato e tau fo ona sila fia ia so o Yesu amen ina ia tato malama fo ima ia tato loa le au so wa e tato no la sila fia o mana fenga me pa ia le tua o e fo e fia e fai tau le fia pa ia le tua wala tau sila fia fo ia ingoa o le au so le na au na atu e a wa o le nu kama ia wone ila tau ia tu se ala i ese po se ala i Samaria ia o i tangata o Israel o ingoa o le au so o Yesu o Simona e ingoa ia Petero ane te rea no na uso o ia kopo ma Ioane no na uso a tali o se petaio ele lei foi lea ia o Filipo o Bartolomaio o Toma o Mataio le au la fonga o ia kopo le atali o Alfaio o tata yo le atali i foi o Alfaio o Simona le kanana ma yuta le sekara le na faalata ia Yesu amen ole awa ole au so o ile nu o le atua amen e tele ia o onga mananaia o lo ta ua i tono le fianga pa ia le atua o le tusi le ale evangelia Fauta o te awatu ia te o tō e pe o maa moe le vau luko. O le nei ia o tō wata mai pe o ngata ia fifi le mu pe o lupe. Ia e tui nā atu le uso ia oti. E tui nā atu fo i le whanau e le tama. E tū atu fo i le whanau i o lātou mātua. Ina ia fasiotia i lātou. Amen. E ino sia fo i o tau e tangata uma o na lo ingoa a o le tu mau se ia o le ngata anga e whao la ina. Amen. O le nei au atau te matau ia te ilato a wai le se mea o lo o fiu fitia e le whaalia e le ai fo se mea lilo e le whailua ina. Amen. Sawa e lo le whai upu le whaataua. O le nei ai se na te tau wa o ilumo tangata. O a foi o te tau wina o ye ilumo o lo tama o ilangi. Ai se na te whaafiti fo ia tau ilumo tangata. O te whaafiti a fo o ia ilumo o lo tama o ilangi. O a onga na safa pena na na fetalai atua Yesu iona so o e whapena na o atu e o ao luna nu o Israel. Whai mai a o se tu mau se ia o le ngata anga e whaau laina. Amen. O a onga neis a Yesu sa whapena ona abatu ona tuina atu ina au so e a o atu wai no nuu. Ina ia whapena ona mauti noa le leia le nuu o Israelu. Le loto, le fina ngalo le atua ia i lato. O upo le alofa,
sa whapena ona abatu e Yesu ile au so e whapena ona lātou tau titala tuai I lona nuu. Ina ia whaolaina nganga o lona nuu, ma ia tūtū mau le whatuatua o lona nuu. Ia Yesu Keriso. Amen. O tustu singa o mala nei le male o onga le nei a Yesu o lo le tau tala le fai evangelia. O tustu singa po o onga e whapena ona tatala tua ile le fina ngalo o le atua ina ia whatu tua mawina le oli ma le fia ma le whatuatua ma le taritono lona nuu ia Yesu Keriso ma le tala le. Amen. Biala wa manuia le nuu we sa latu talia le upu ia po ai fo I wa o te le o mai loa pe na talia uma wai pe sa whanongo ia ai ta tonu o manuia nisi sa whapenao na whalongo ma le totoa I le o atu le au so e ala le whetalainga alo tātou wali o Yesu Keriso. Amen. Ai mo le taimi fo le nei o tātou. A o tātou iai fo nei o langa. Ma le nei fo ilano langi lea tātou te. Lea tātou te iai. Ia ai ole o tusto singa ma awa onga fo nei ale fai evangelia e au ngā fo'i au mai e toe whamanatu mai ai ia tātou ia lea lofa o lea tua malona whamaonu tonu lea sa oa o le au so'o I tangata e la le fai upu le fai mai Yesu o se tau ia tau luma o tangata o te tau ua fo o ie luma o lo te maa o le langi a o se whawhiti a tau o te whawhitia fo o ie luma o lo te maa o le langi a o tatou soifua I lama ola I nei lalo langi e tatau ia I tātou ona tātou fia e tau le suafa o lo tātou wali o Yesu Keriso. Ona le suafa lea, o le suafa o le ola. O le suafa o Yesu Keriso, lo tātou wali o le suafa lea o lo tātou maua I le manuia ma tātou sapi e nei lano langi. A o le tu mau se ia o le ngataanga e wha o la ina tu mau a ina. Le ase mea wa avatu e le atua ni nei taimi tu mau ai. Tu mau whaotanga. Tu mau ia Yesu. Na ngai mawailo o le mawailo fia. E mawai o manatu le lei, e o mai e ia ma faufaunga le lei. Pe a e tu mau ia Yesu. O te popole fua. Tanga o le lalolangi ni tata i, o le lalolangi o le palala tu lo. Ai o le tangata lava ia e ma futa ia I le atua. E sa o alona e sa o alana nana popula. O le tangata manuia.
O le vai tau le nei. Ma le lalolangi nei tatu iai. I le ai asisi e sao. E se umatato. No one's perfect, just only Lord Jesus Christ. Ai tātou te ola tau whai mo le atua. Ia tātou fia e tau le suafo Yesu. O fea le mea te alu le aso ma le aso. Totono o whawhenga luenga. Totono le lotu. Tau le suafo Yesu. Wa o isi tangata pe tangata fo e tata fetro ia la pe a amwa. Ale tau tala le fianga pa ia le tua. O le tangata na te ua le suafo Yesu I luma o tangata. E tau fo I Yesu I luma o lona tama. Ai le whamaoni o le upu le atua. Ma ngai e o tangata e alu ma tau le suafo Yesu. Awa e tau fo Yesu lona ingoa I luma o le no whaari o le atua. A o tātou. E ai fo I taimi o. I whai mai, I whaolaina. Ai ala tulo le mea whaitei. Ua tu ule Yesu, ai e se mea la wā ngai ai. O le tau ua fo le suafo Yesu, ai la ua tau le ngōre. O isi tangata. Ie whapena ale soifuanga o tātou. Ai o le upua le atua nei tai au. O le tangata na te tau ua le suafo Yesu. E tau fo I Yesu. I luma o lona tama. Tato o ma tau le suafo Yesu. A fai fo I o whaafonga mai. Ia le au mai moa nei tai au. Ia. O le upua ia le atua e moni whamaun. Nanga le tau tala I le whai evangelia le a mātai. Ia. O se tatou whaasoana nei tai au. Ia lo whata mama tatala mai lona finangalo ma whaalau tele mai lona finangalo. Whaamala malama I o tatou tangata awa o le atua o ia o le alofa lava ia. Manu te leina le yaso. I le alofa ma le anga le leina le atua. Whatalo whatu lo uso au le leia leo. O anga le leia anga alofa talo whai. Long time no see, sister ka lo whai. O amai oe, you okay? Talo whai. Ia, whaafitai atu I le whaletua la le leile o floor. Whaafitai le sunga le whawhianganga ia mai. Whaafitai le sunga le whawhianganga ia nanai, whiangainga. Whaafitai. Whaatasi mai, whaafitai mafuta mai. Ia, ai o te whaafitai atu fo I nei tō la. I le isusunga I whawhiangainga mō lātou whaletua. A o mō lātou whaletua. O so pele matuanga ni pele le ali o alo ma whanau. Ia ai le ngata I lea o e la mai mua mai ma whaafonga ma nei tai au. O te whaafitai tele atu mai ta ele o loto. O te whaafitai atu ai. Whaafitai loto mafuta mai, whaafitai le lango. Whaafitai le alolofa I le atua. Ana tau le alolofa I le atua tau te le mafuta mai nei tai au. Ai ona le suafa leo Yesu, le tātou te au ona iai. Le ua mafua ai.
le tau lango mai ma whaatasi mai. O le tala ma le tatalo a le fola nei tai au. Whaamanuia tele le atua ia te o tau uma mo tau ainga i le suafa manu malo o Yesu Keriso. Amen. Soifua.